Dumelang bana, ke a le dumedisa ka lebitso le leholo, lebitso la Morena rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ke a leboha. Tsatsing la kajeno ke nne a tlo le etsetsa thuto ya bana. Lebitso la ka ke Mema Lehlwenyang Kgasi, ke hlaha mane Leribe kerekeng ya Hlotse SDA moo ke ntseng ke rapela hona teng. Kajeno lena ke fuwe monyetla wa hore nke ke tlo le etsetsa pale kapa thuto e hlahang ka Bebeleng. Ha re qala, ha re ke re kwaleng mahlo a rona he thapelong. Modimo Ntate, re a o leboha seng wa letsatsi la kajeno la Sabata. Re a o leboha ha o le wa re phomotsa borokong bosung bo fetileng. Re phahamisa matla le boholo ba hao. Kajeno Modimo wa ka re tlo nka lentswe la hao, re phetla Bebeleng tsa rona, re bala ditaba tse molemo ka wena. Modimo wa rona re phahamisetsa matsoho a rona ho wena, re tshela ka ho ona moyo o halalelang. Dikelello tsa rona tshela ka ho ona moyo o halalelang. O tlo ho fa kutlwisiso ya ditaba tseo re tlang ho ithuta tsona. Le ha re di fetisetsa ho bana, le bona ba tla ba di utlwisise. Ke a tseba se bana fela bohle ba tla amamela thuto ena Morena, ha ebe molemo sebakeng se meya ya bona, kgodiso le kgodiseho ya tumelo ya bona. Re leboha ka Kriste Morena. Amen. Thuto ya rona tsatsing lena e tlo bua ka bara ba babedi ba Adama le Eva. Ditaba tsena re tlo di fumana bukeng ya Genesis chapter 4. Re tla di bala jwalo re ntse ke di qotsa mona le mane ho tloha temaneng ya pele ho fihlela temaneng ya 10. Baratuwa ba ka, ke kopa le hopotsa hanyane fela hore ka mora hore ntate Adama le mme Eva ba tswe ka hare ho tshimo ya Edene, ba lo qala bophelo bo botjha ka ntle moo ba iqaletseng lefatshe la bona, ba iqaletseng motse wa bona. Morena Modimo ha ka ba balahla bana ba ka. Ba entse ntho eno ba entse eo Modimo a neng a itse ba se ke ba etsa, empa ntate Modimo o ile a kgutlela ho bona, a ba fa tshepo. Le ya tseba na o itseng ho bona? O itse ho bona ka mehla le mehla le hlabe konyana, le ipehe hodima dialetare, le bontshe hore ka letsatsi le Morena Jesu o tla tla, madi a hae a tla tsholoha, mme le tla fumana tshwarelo ya dibe tsa lona. Hele, taba ena ya ba monate haholo ho ntate Adama le mme Eva hore Modimo wa rona o re tshwaretse sebeng sa rona, empa o re qetellong Jesu o tla tla, e leng yena e tla tla a re bontsha kapo a re buelanya le Modimo wa rona eo re arohaneng le yena ka lebaka la sebe. Bana ba bona ha ba se ba le teng, e leng Kaine le Abele, ya ba le bona ba kenella ka go thuto ena, ba phetse le lapeng lena la bona, ba bona hangata le hangata batswadi ba aha dialetare, ba hlaba konyana. Ha ba hlabile konyana, eba Morena Modimo o tla theola mollo, ebe wa e tjhesa, ebe Adama le Eva ba tla bolella bana ba bona thuto ena hore bana ba rona, ditaba tsena tseo re di etsang tse di bontsha hore Jesu o tla tla a tlo shwa sebakeng sa dibe tsa rona, mme re lokela ho etsa sena ka mehla le mehla. Ha re kopa tshwarelo ya ditshito tsa rona, ha re etsa hore Modimo wa rona a tle a nne a re hopole hore ka letsatsi le leng Jesu o tla tla, e leng yena ya tla tla a re fa matla, a tla tla a re kgothatsa le ho bontsha hore re tshwaretswe dibeng tsa rona. Bana ba hotse tjena, Kaine le Abele, ka mehla le mehla ba ne ba tla bona batswadi ba bona ba etsa tjena. Khotho ka letsatsi le leng ya ba le bona ba re hodile ka jeno, ntate le mme, re rata hore le rona re ke re fane ka di-offering kapa dinyehelo ho ntate Modimo, re tlo iketsetsa dihlabelo tsa rona. Ya ba Adama e leng ntate wa bona wa ananela, a re ho jwalo ba rabaka, le hodile jwale ka jeno, re ne ntse re etsa sehlabelo se kopanetsweng tshwarelong ya dibe. Hona jwale re tlo tla ke bona hore na lona ka bo lona na le ya utlwisisa hore Jesu o tla tla, na madi a hae a tla tsholoha. Ho thwe bophelong ba bona Kaine o ne a phela ka mehla le mehla a le dirapeng tsa hae kapa masimong. Ka mantswe a mang, e ne e le sehwai se sebetsanang le dijalo kapa sehwai sa dijalo, na le haholo ka mantswe a mang, he was a farmer e neng e ithukubetsa haholo ha e ne a lebane le temo ya hae. Moena hae e leng Abele, yena ho thwe yena o na sekametse karolong ya diphoofolo,
o ne a rata diphoofolo, o thwana o ka mo bona a nkile dinku a di pholla boya bona, a nkile dikonyana a di nyantshetsa, a le ka hara tsona ka mono a le kgotso. Ho thwe mantsibu a mang le a mamane ba tla kopana he ba tswa mesebetsing e fapaneng, ba qoqa ditaba tse monate le batswadi ba bona, ba benne ba bolelle batswadi ba bona hore ka letsatsi le leng le rona re rata ho bona Jesu Kriste ha e tla a tlo tshwarela dibe tsa rona. O thwe ya ba taba ena ba e etsa ka mehla le mehla. Helang ka letsatsi le leng ya ba ena Kaine le ena Abele ba etsa tsa bona dihlabelo, ba lo fana ka dimpho ho ntate Modimo jwale ka ha ene le kgodiso ya bona. Batswadi ba lebeletse, ya ba Abele o etsa sa hae, a tla tshwere konyana, a fihla a hlaba konyana, a e beha a le tareng, mollo wa theoha wa tjhesa konyana. Ya ba Abele wa bona hore Modimo o ananetse sehlabelo sa hae. Kaine le yena ha tjhesa sehlabelo sa hae, ya ba yena ha behe konyana, wa tseba na wa behang, a beha ditswa mobung tsane tsa hae, ka mantswe a mang meroho, vegetables. Ha re a bolellwa mona gona e ne le tsa mofuta ofeng, empa Bibele e re e ne e le meroho. Re a nahana hore mohlomong ho nona le cabbage, ho nona le diwete, o nahana ho no ka ba leng hape, a ko njwetse hle, o nahana ho no ka ba leng green beans ne di le kae, mohlomong di ne di le teng, but Bibele e re bolella fela hore o ile a fihla a nyehela kapa a nehelana ka ditswa mobung, e leng di-vegetables, meroho. Ha re bala mono temaneng ya ke chapter 4 Genese, re ke re shebe hape chapter verse 8. Before we have verse 8, we have verse 6. Then the Lord said to Cain, why are you angry? O halefetseng hakale-kale, ke potso e Modimo a mo botse, why are you angry? Ho tona halefile lebaka ke lena, morena Modimo ha ka ba a amohela nyehelo ya hae, hoba le ne sa bontshe tshollo ya madi e leng Jesu Kriste. O na ikgethetse ka pelong ya hae, ka kgetho ya hae, ka maikutlo a hae ho sebedisa di-vegetables, mme seo se ne se sa bolele madi a Jesu Kriste. Empa Abele na Abele na ntse se tshwanelehang, o na nkile konyana a e hlaba, a e beha a le tareng, ya ba Modimo o thabiswa ke mpho ya hae, a tjhesa sehlabelo sa hae. Ke a ipheta temanena hape hore ka nako yona eno Kaine o ne a tletse kgalefo. Jwale ntate Modimo a mo botsa verse 6 o re na, then the Lord said to Cain, why are you angry? Kgalefo ena ya Kaine bana baka ile a etsa hore pelo ena ya hae e hloke kgotso, ile a etsa hore a etse qeto pelong ya hae, a re ke tlo bolaya ngwaneso hobane yena sehlabelo sa hae se ametswe, nna sa ka ha se a amohelwa. Ke mo ileng a mo pitsa he, a mo bolella hore ngwaneso, ha re ke re o tlolle maoto, let's go for a walk, re ke re tsamaye re ke re lo hlahloba naha ka ntle ka mane. Athe o sa re rile pelong ya hae ho a mo bolaya, a fela a mo bolaya. Ha re felle ditaba tsa rona mona he bana baka, thuto e kgolo e re fumanang mona kena, ho hloka kutlo ho Modimo ho etsa batho ba iketsetsang dintho ka maikutlo a bona, le ka ho rata ha bona, le ka ho tseba ha bona, le ka ho nahana ha bona. Qetellong na Modimo o thabiswa ke hona na? Re ithutile ka jeno lena hore ditaelo tsa Modimo di hlakile, di bobebe, di a etseha. Jwale Modimo a re hlonolofatse bana ba ka ha ntse re hola, re hole re sheba ditaelo tsa ntate Modimo hore na di reng, na rona re lokela ho etsa jwang. Ka mantswe a mang thuto ya rona e fella mona he bana ba ka, empa e re bontsha ho fela hore taelo ha e tswa ho Modimo e lokela ho phethahatswa e le jwalo. E fela ba Adama le Eva ba ile ba tswela pele ka dihlabelo tse tsa bona ka mehla, e fela Kaine o ile a bolaya ngwana wa Abele, ya ba bophelo ba hae bo fedile, ya ba wa tloa wa lela kwa ga ho lelapa, wa tsamaya ba e se ile ba moleliri. Ditaba tsa rona di fella mona ba rana ba ka, ke kopa re kwaleng ka thapelo. Modimo ntata rona halelelang, mo loke ratehang, ke ena thuto re e file bana. Wena Modimo o tseba seo go se hlokang, o tseba le seo ba se hlokang. A thuto ena ke fetisa molaetsa ka tsela e tla kgotsofatsa moya
wa bamamedi ba yona e leng bana kapo batjha le batho ba baholo ba ka kgatlwang ke yona. Ntate re hauhela re seke ra nka sebopego sa Kaine sa ho dula re halefile, re seke ra dula re hloname, hobane ho hlonama le kgalefo isa ditholwaneng tse bodutu tse bosula. Ntate ha ebe thuto hona kajeno, le ha re tseba pale ya Kaine le abele hakalo, kajeno lena ke re tlele e le ntjhameng ya rona ka Kriste Morena. Amen.